So again, mayong hapon sa atong tanan, ang mga mahal ko, ang mga kauturan, pagkatindog kitang tanan, pagkabuksan nato atong serbisyo. Okay, ang oras padayon sa paglakad, wala ini nagahulat sa tao. Praise God. So apang ini nga bulugos nga adlaw aton man dedicate para sa simba sa Ginoo, no, paghimaya sa iya sa kapaagi nga diin padayon naton mga buhaton ang aton mga dapat palabot himuon samtang nagapaabot sa pagkari sa aton Ginoo. Ining pagtipon isa kadako ka pribilehyo nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Kay we know nga mag-aabot ang tiyon nga hindi na ta magatipon mga kauturan. So samtang makatipon kita, ginahimo naton ina. Kay isa ina kadako nga pribilehyo. Isa ina ka karakter o kon gawi sa isa ka tumulo, pinili, nagapangalagad sa Dios nga kada Domingo. O kung sa adlaw may pagtililipon, iya nakalipay nga mga tipon agud magarepresentar bilang bahin sa isa ka nagatuo sa pagtipon sa mga katawhan sa Dios. Hallelujah. So buksan ta atong serbisyo. I think I believe na ready ang aton mga dira nga alambahanon, no? Prepare na dira mga kauturan. So ang bahon nato ng ambahanon nga my sins are gone. Ang aton kasalanan, praise God, we know na scripture nagambal nga ang bayad sa kasalanan amo ang kamatayon. At the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Where
That's true. Be God. I believe it, Lord. Be soul is filled with music. With all my heart I say, I know my sins are gone. There underneath the blood of the cross of Calvary, as far removed as darkness is from dawn, the seed of God's forgetfulness that's good enough for me. Praise God, my sins are gone. They're underneath the blood. There underneath the blood cross of Calvary, as far removed as darkness is from dawn, in the sea of God's forgetfulness that's good enough for me. Praise God, my sins are gone. Praise God, my sins are gone. Praise Amen. Hallelujah. So, kinsay di mapasalamaton. Mapasalamaton kinang tanan mga kauturan. Praise God nga. Ikan sa kabuhi nga praise God sa unang way kita kay balo nga may napatay para sa aton, no? Para nga ang aton kasalanan bayaran. Praise God. Isa na gani kamanon nga kita nakautang sa utang nga di kita kabayad. Dason may nagbayad sa utang nga wa man siya gani kautang. That's our Lord Jesus Christ. Amen. So siya ang hatagan naton sa tanan nga pagpasalamat, himaya o pagdayaw nining adlaw. Praise God. Magaduko kitang tanan mo igsoon. Ang iyon ako si Brother Albert. So sa pagampo to sa pagbukas sa atong serbisyo. Hallelujah. Hello. Praise God. Let's pray. Heavenly Father, Lord, dako among kalipay sining adlaw, Lord God, nga kami padayon, Lord God, nga ari sa sining nga duog, Lord, nagatipon agud, Lord God, magapabiling kami luyo sa imo nga presensya. Lord God, we are thankful, Lord. Bangod sa imo nga pulong nga may kami napasad. Sa revelasyon na may kami na nagatindog amay. Ngani Ginoo kami nagapadayon sa among pagserbisyo. Gapangamuyo kami amay nga ikaw magadawat sa amon nga buhi nga halad sining adlaw, Lord. Gabay pa amay ikaw among mapahamuot sa amon nga kabuhi, Lord God. Bisan, Lord God, kami hindi mga perpekto nga tao. Apan, Lord God, ang dugo sang imo nga anak na si Ginoong Jesucristo, Lord God, amo ang nagatabon sa amon nga kakulangan, Lord God. Gagapati kami, Ginoo, nga ang imo nga pulong among eternal, Lord, nga amo among ginapartake sa sininga duog, Lord God. Kami mga katauhan mo, Lord God, nga gimpain mo sa kalibutan. Lord God, we are not in the age of Laodicean, Lord, but we are already at the 8th day, Lord God, which we are partaking your word which is eternal. Lord, we're asking for your presence to be with us as we complete our service for today, Lord God. Gabay pa, Amay, ikaw magahatag sa amon sang kaalam, Lord God. Nga ang pulong nga mag-aabot sa among tigipusoon, amo ang pulong nga may nga magapatransform sa among nga kabuhi, Lord. Gabay pa yun nga mga pulong, Lord God, among mabalon sa pangatlaw-law na among pangabuhi, Lord. Nga among maging sangkab, Lord God. Nga mga padayon kami, kag masapaon mo kami sa uli, Lord God. Nga nagapangalagad sa imo. Lord, sa imo na among ginadango pang tanan, Lord God. Luyo sa among nga kabuhi, Lord God. Kag sa mga katupasin nga doog, Lord God, ikaw magaupod sa ila. Kami pamay sa mga pastor, Lord God, nga pabalik sa sininga simbahan, Lord God, ikaw magaupod sa ilang nga dalanon, Lord God, nga makaabot sila sininga doog gamay.
safe and sound. Lord, sa imo namong ginabalik ang tanang pasalamat kapag dayaw, kag wala gid kami amay, nga may mahimo kung wala ka sa among kabuhi, Lord. Sa ngalan sa imong bugtong anak sa Jesus Kristo, among pinaampo. Amen. Praise the Lord. Magapon ko na kamo, makautunan. I believe nga ang tanan para sa Ginoo maayo lang, all is well in the Lord. Praise God. So ang atong song leader, Brother John Mark. Padayon kita makautunan sa mga pila ka songs of worship to be led by our brother John Mark. Amen. Aton palakpakan sa pag-usab atong buhi nga Dios. Hallelujah. O mag-aawit kita galawiton. Awiton taning bahanon nga when we all get to heaven. Amen. Kaya nga aton tumong kag tuyo sa aton pagpangalagad. Labuton naton ang presensya sa aton buhi nga Dios. Ag magasugata diha kaniya nawong sa nawong. Hallelujah. It's the consolations sa aton yung mga pagpagserbisyo da kaniya. Place when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout a victory while we walk the pilgrim pathway. Clouds will overspread the sky, but when troubling days are over, not a shadow, not a sign. Oh, hallelujah! When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout a victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory. Well, the toils of life repay. When we all get to heaven soon, day of rejoicing will be when we all see Jesus. We'll sing and shout a victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. What a glorious day that will be! Amen! Get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout a victory once again and sing when we all get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout a victory when we all see Jesus. We'll sing and shout a victory. Amen. In Him there's a victory. Oh, hallelujah. Oh, follow me, follow me. Amen. Go
homes and family. Leave your fishing nets and boats upon the shore, and leave the seeds that you have sown, and leave the crops that you have grown, and leave the people you have known, and follow me. Once again, sing, follow me, follow me, follow me, follow me. Leave your homes and family. Leave your fishing nets, just like Peter. Leave the fishing nets and boats and whatever it is, hallelujah, just to follow Jesus. Leave the crops that you have grown. Leave the people you have known, and follow me. But remember this, the foxes have their holes, and the swallows have their nests, but the Son of Man has no place to lay down. I do not offer comfort, I do not offer wealth, but in me will all happiness be found. Sing, follow me, follow me, follow me. Let's follow our Lord and Savior Jesus Christ. Let's leave all the things that pertaining into this earth, hallelujah, upon the shore, and leave the seeds that you have sown, leave the crops that you have grown, leave the people you have known, and follow me. If you would follow me, you must leave always behind. Yes, amen. You must take my cross and follow on my path. You may be far from loved ones, you may be far from home, but my Father will welcome you at last. Follow me, leave your homes and family, leave your fishing nets and boats upon the shore, and leave the seeds that you have sown, leave the crops that you have grown, leave the people you have known, and follow me. Away, you will never be alone, for the Spirit will be there to comfort you. That's His promise. Though all of you may scattered, each follow his own path, still the Spirit of love will lead. Follow me, follow me, follow me, follow me. Leave your homes and family, leave your fishing nets and boats upon the shore, and leave the seeds that you have sown, and leave the crops that you have grown, and leave the people you have known, and follow me. Sing once again the chorus. Follow me, follow me, follow me. Leave your homes and family, leave your fishing nets and boats upon the shore, and leave the seeds that you have sown, leave the crops that you have grown, and leave the people you have known, and follow me. Leave the people,
Leave the people you have known and follow me. Leave the people you have known and follow me. Amen. Glory, hallelujah. Kung kabalo ka man lang kung sino ang imo ginasunod, kung ano ang iya gina-offer sa imo, which is the eternal life, ang kabuhi sa Ginoo nga manaad ra kanimo, you will surely follow Him. Hallelujah. Oh, hallelujah. Let's clap our hands to the Lord. Kag sa katapusan natin nga ambahon, let's sing this song. You are my all in all. Sa dihang ginsunod na naton siya, gisurrender naton kabuhi, sa likway naton ang tanan nga mga pagkabutang sa nga kalibutan just to follow Him, then we can declare He's our all in all. And we serve with all our hearts and all our strength diha kaniya. Oh, hallelujah. May God help us. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious joy, Lord, to give up I'll be a fool. You are my all in all. As we stand together, let's sing this song, Jesus, Lamb of God. Jesus, Lamb of God, Worthy, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I'll bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Sing Jesus, the Lamb of God. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your. Let us sing once again the second stanza, taking my sin. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I'll bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. Yes, Lord, hallelujah. Land all. Sing Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Once again, sing Jesus, the Lamb of God. Jesus,
all the praise. Hallelujah. Name Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Once again, sing the chorus. Sing Jesus, Jesus, hallelujah. The flesh of burning of God, worthy. Lord Jesus, we thank you, God. Hallelujah. This time, magkako kita sa itong offering, our love offering to the Lord. Hallelujah. Bawa natin ang bahanon. Born again, there's really been a change in me. Praise God. Hallelujah. Praise God. I'm going to say I'm not ashamed. I'm not ashamed. No, not ashamed. Okay. Jesus, take my sin away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a change in me. I believe it, hallelujah. Oh, born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. Oh, I'm glad that I've been born again. Came to Jesus, Genesis chapter 3. Oh, so afraid. Oh, so afraid. Savior from God, I really do believe. Jesus said, be born again. Oh, yes. Born again, there's really been a change in me. I believe it. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. Yes. I'm glad, so glad that I've been born again. I'm glad, so glad that I've been born again. I'm glad, so glad that I've been born again. I'm so glad that I've been born again. Kaya kitang tanan, may sunat. May namang malangit nun. Lord, sa mga ambahanon na ginamba sa imong makatawan sa kahapon. Lord, ato Ginoo Diyos, o God, hallelujah. Dulot namon na may. Dulot namon, Lord, ikaw, bayawon, kagimayaon sa sining kapunon sa among pagtipo no Lord.
My Lord, amoy na ang timas ang amon nga pagtipon sa kapunon. Agod lamang Ginoo Dios, ikaw imayaon. Praise God. Kay panaagi sa imong grasya, kami Lord nakabaton sing kaluwasan, Ginoo. Niamais ning hapon, dala namon ini Ginoo Dios sa dayon ini mahalad sa gugma. Ang pagampo Lord panangini ang tagsa-tagsa. Lord o God, ang mga kamot nga nakahatag. Ikaw man ang Dios nga amo dalang pana sa tanan, kag Dios nga wala kulang sa amon tanan nga panginahanglan. Ikaw nagatagbo sa amon mga panginahanglanon. Kay mas ikaw ang labaw na kay balo o Ginoo sa amon mga panginahanglan. So we just pray, Lord, to bless every one of us, Lord, as we continue, God, hallelujah, humbling ourselves and desiring that we must receive, Lord, your blessings. Hallelujah. Sininga kapuno. So tini Ginoo mong giampo, ginatugyan, salamatan Ginoo, paagila sa mahal nga ngalan. Sa imong buktong anak among Ginoo kag manuluwas in Christ Jesus name. Amen and amen. Welcome our brother, Brother Dave. Is Brother Dave here? Ato niya ay welcome ang atong mahal nga utod sa pagdala sa mensahes ning hapon. Ato nang bahon ini ang bahanon nga nagabot kita diri o nagkadto kita diri just to give glory to the Lord. We give you glory, we give you honor, we give you everything. We are lifting our hearts and hands before you, Lord. We're here to bless your name. Praise you and proclaim. Praise you and proclaim. Yes, Lord. Mercy. lifting our hearts and hands before you, glory. We gave you honor. We gave you everything we are. Amen. Lifting our hearts and hands before you. There's no there is no, amen, other reasons why we came than to glorify your name, for you are worthy to be praised, as we offer as our lives, as a living sacrifice, holy acceptable to you. We gave you glory, amen, and we gave you honor. We gave you everything we are, lifting our hearts and hands before you. And we gave you honor, yes, Lord. We
before you, Lord. Glory, hallelujah. Padayon kita magsunan atong idupo atong mga ulo. Amen. Hallelujah. Lord God, this afternoon, hallelujah, we lift our hands, we lift our praises, and not only our hands and our praises, Lord, our shouting, but we lift our hearts to you, O King of kings and Lord of lords. And Timothy said, "Now to the King eternal, immortal, invisible, the only wise God, the only true God, with glory and honor." Hallelujah. Sa Ginoo, we recognize, Lord God, that we are just a finite person, Lord. And you are an infinite God. And it's just, we are serving this infinite God. That's why we came into infinity. Hallelujah. But Lord God, this afternoon, may mga limitations, Lord. Ang among lawas, siguro ginakapoy kami, Lord God. Ang among tagipusoon, our hearts are weary. But Lord, this afternoon, by your name, hallelujah, in the name of our Lord, Savior, Jesus Christ, we claim victory and we claim, hallelujah, the inspiration that will be brought this afternoon, Lord. And we believe, Father God, nga ikaw sa gihapon, Diyos, amen. And you follow your word because you said, where 2 or 3 are gathered in your name, you are in the midst of them. And Lord God, we believe that that word is really stuck in us in this very hour, Lord. Nga ikaw, Ginoo, nasa mong tunga, Lord God, fellowshipping with your people, Ginoo. Musa, hallelujah, kabay ikaw magpakamayon sa gihapon, Lord, ginatugyan na mo ang matagusan na mo kagulingon, among ginaduko, Ginoo, ang among tagsa-tagsa kagingon diha sa mga tiilan, Lord. Agod, Ginoo, hallelujah. Maangko na mo ang kalipay siniyang adlaw, Ginoo, ngay mo ang ginhatag, ginpain, para ka namo, Lord, nga mga simba sa Espiritu o sa kamaturan. Musa, salamat, Lord, as we go on, kabay ikaw mag-uban sa gihapon, and let your Spirit ignites the hearts of thy people, Lord, that when we go out of the door, to the doors of this tabernacle, we can say that our hearts is full. Hallelujah. Our heart is melting with joy, sa imong tiilan, Lord. Musa, salamat. Bless everyone in the mighty and most precious name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Magabasa kita makisunan, just one more verse. Amen. Let's read Zechariah chapter 14, verse 7. Nalimot kigdala sa akong Bible. Sige. Amen. And it's a common verse that we can hear in a message where in fact Brother Branham has multiple messages about this Zechariah chapter 14 verse 7. But it shall be one day when which shall be known to the Lord, not a day nor night, but it shall come to pass that at the evening time it shall be light. Hallelujah. Dalago ng Diyos, kagang ang Diyos magadungag sa mga pulong atong gibasa. Amen and amen. You can be seated, mga sunan. Hallelujah. So it shall be light in the evening time. Amen. Hallelujah. So kaning scripture, kung mo po siya sa realm, sa mensahe, mga kiksunan. Because Brother Branham has a multiple message about this evening light. Hallelujah. So, gaina sa buntag atong giplastar the day that we're living in, and even the conditions nga naa na karon sa atuang panahon. Hallelujah. Amen. Bisan pa sa pag-project sa church ages sa Diyos pinaagi sa science. Amen. Brother Nuno nagsulti nag-science. Science in the sky when the moon reflects the 7 church ages. At the 7th church age, it was a total blackout, mga kisunan. Amen. So total blackout gyud siya sa ika-pitong adlaw. And here comes the prophet interpreting that blackout as ako ang basahon ang exact wording kay wala na ko nabasa giina. Sa message nga recognizing your day and its message, paragraph 27. Then we see before the 7 seals that hid all the mysteries, me not knowing what I was drawing on the board. Of course, gidrawing na ni Brother Branham, but
not knowing, no? Malisod siguro nga ikaw mag-drawing ka, wala kay ideas imong drawing, but Brother Branham was really inspired by God. Kay wala siya kunoy siguro he has this idea, but sa iyahan na ning drawing murag out of kuha na siya control. The Spirit of God controls him during that service. So ningon siya, for that church age, I never, God knows, just by vision. I drove it, and not knowing that God, a year and 6 later, was going to vindicate it in the sky by the moon. Vindicate siya sa eclipse. Of course, na naman ang moon dira, pero ni Brother Branham ang lunar eclipse, December 30, 1963. And it slipped it across the national papers. I didn't know that. I didn't know that there would be a mysterious blackout in the moon. Na ako no'y blackout sa moon that represents this Laodicea. So this Laodicea is a dark, no, gi-represent na sa gipakita nga murag dark age siya, no? Pero sa atong gibasa mga sunan, in the evening time it shall be light, no? Malisod nga sa gabi may streak of light, no? May paglaom sa katunga sa kaduldulmon sa panahon, but there is a streak of light. Hallelujah. No? So when now on the papers you only get the 6 ages, it's because the Laodicea church was blacked out completely. And if you would notice the spiritual application, Brother Branham is really recognizing the event atong panahon. No, duwagan pa nga pagka the following pila lang kaadlaw ning adto dayon ang Pope sa Jerusalem, no? Ang uban na mo ingon sila nga aksidente ra na nga nahitabo, yana gina, no? Pero walay coincidence sa Ginoo mga kisunan, no? It was really in the program, in the mind of God. And if you would notice the spiritual application as God set in the heaven, when I set it here on earth, I left a little bitty space. Sa iyang pag-drawing ko ani, 1962 man niya gi-drawing, pag-present niya sa church ages, gibinlan pa niya og gamay nga kahayag. That's why sa Laodicea, nga picture makita nato nga may puti pa, no? Just a teeny gamay ra yung kayo little bit of light that was just before the very elected was to be called from the earth. Here comes Brother Branham interpreting that. Gigabinlan niya gamay kay para sa jutay na lang pod nga elected, no? Because Laodicea itself is a short age, mga kisunan. It just took over about mga 60 years. 60, pagkahuman yun sa atong pito mga 60 years. Quick work na siya. That's why kung lantaw ni mo, imagine from 63 to our age, pila na 60 na po na siya mga kisunan. No? So kung quick work gani ang Laodicea, how much more ang little extension niya giingon si Ginoo. But I believe ang Ginoo may plano nganong gitari pagyud, no? Gipadugay-dugayan pagyud ang panahon. Pero that's why nakaingon ko last time, kung 7 ang completeness sa Ginoo, 10 years na lang ang mabilin kung mahimo ng fullness ang completeness sa Ginoo. If wala man taga-predict dire, no, kay maguba na to scripture nga walay tawo nga dinhi sa yuta or anghel gani nga kabalo sa pagbalik sa Ginoo. But just to have our inspiration mga kisunan sa tong pagpangalagad para madasig kita, no, it would be mga kisunan, no, kung balisihan nato ang mga numero sa Ginoo, dili na gyud dugay ang panahon, mabalik na gyud ang Ginoo mga kisunan. No, we are really hoping, no, nga kitang tanan
masapuan kita nga buhi pa, no? Wala pa ta natulog sa kamatayon nga mobalik na ang Ginoo, mga kisunan. Hallelujah. No? Dili man ta mabalaka na because Brother Branham also set us guide nga kinahanglan kuno nga magkabuhi kita nga daw mobalik na ang Ginoo, pero magplano kita nga daw dugay pa mabalik. Ang plano nara na, God will vindicate it. But kinahanglan magkabuhi kita nga daw sama nga pagkaugma or karon dayon mobalik na ang Ginoo, mga kaisunan. Hallelujah. Because again, always may struck ko sa prayer ni Brother Angie nga mao gina yung prayer for me nga masapuan nga matutom sa pagpangalaga. Namo ma-notice niyo papreho ninyo sa Brother Angie sa kanang offering kay siya may permi mo pray sa offering. Mao gina iyang prayer nga masapuan nga matutom sa pagpangalagad. Hallelujah. Si Brad Angie gani tigulang na nagmaapay sakit. Hallelujah. Kita pa, no? Nga pwede ta nga mahimo nato ang service nga ginahimo or gina-require sa Dios diri kanato. No? Matag-usa kanato, mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. I hope you are involved in a service in the ministry of the Lord Jesus Christ nga ginset niya diri sa Kabalawan Church. This is just a local ministry. Gingon ni Brother Anono Gaina, minority. Amen? So, jutay lang. No? Gamay, little bride. No? Hallelujah. So, the reason I place it on the earth on the seventh age, but when God put it in heavens, it was a totally blacked out. Means, maybe, the last one is called from that Laodicea age. And we didn't know, I could have a sermon on it. Hallelujah. So, ang last one ko, no, maybe, may maybe pa abing ibutang si Brother Branham. So, ang uban, hesitant pa sa pag-take sa kapayagan, kaya ibutang dira, maybe. No? Pero I believe nga kana, pag-ingon yang maybe, may basihan na iyahang gisultihan na. No? Kanang sa science, may term kami nga hypothesis. No? Hypothesis is a reasonable guess. Tag-an tuod siya, pero may rason nganong mauna iyahang na himong konklusyon sa ulahi. So kanipa nga gisundan gini ni Brother Branham ang plastada sa vision. Hallelujah. Sa church ages, hantod nga kini nahimo siyang blackout sa pag-show sa Ginoo sa heaven as a sign nga ang Laodicea on that age nagtapos na gid, mga kaigsunan. Now, kung natapos na ang Laodicea, diin naman ta karon sa tuang panahon, mga kaigsunan. Hallelujah. Revelation chapter 4 verse 1 langga. And after this I looked, and behold, a door was opened in heaven. And the first voice which I heard was it were a trumpet talking with me, and it said, "Come up higher," which said, "Come up higher, and I will show you the things which must be hereafter." Hallelujah. So come up na, mga kisunan. Kung sa building pa, napasad na ang tanan nga wall sa building, hasta ang pagkap sa building, diin naman kadayon muliko. Wala na kay likuan, mga kisunan. Ang imuha na lang, look up pababaw because the redemption is nigh. Hallelujah. The rapture is nigh, mga kisunan. Doon lang yun ang rapture. Positionally speaking, mga kisunan, kung nato diri ang pyramid, nakakita sa capstone age, nata sa headstone age, and then, hallelujah, wala na kay lain pang ibutang babaw pa ni ana. Hallelujah. Ang paabot na lang yun sa Ginoo. That's why karon ra gyud nako na fully understand, mga kasunan, why nga ato ang panahon karon wa na tagahulat sa persecution. Hallelujah. So, no persecution for the bride. It's just waiting. So, unsa na lang ginuhulat nato atong basahan karon. Amen. Luther's manna was the message of justification. Wesley's
message was manifestation of sanctification. Pentecostal was the restoration of the gift, but this is introducing the headstone. Sige. This is introducing the headstone, the last day, the bride tree. Amen? Hallelujah. No? Katong picture na to sa Pyramid of Time. But this is introducing the headstone, the last day, the bride tree, which is contrary to all of it, and yet it's the same light for the matured. Hallelujah. No? Contrary, sa unsa man nga term nga contrary nga iyang ginamin din ni Brother Branham. Hallelujah. Because he's speaking sa babaw na about these denominations, mga kisunan. No, we just believe. No, you just believe nga sila pod ang nagtuo insakto sa Ginoo, sila pod ang nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, mga kisunan, but all of it is contrary to their belief. Hallelujah, no? Bugat na siya nga ato ang kunon, mga kisunan, but it's the promise that fell on your day and it's your message, mga kisunan. Hallelujah. No, that's why, because outside, no, when it comes to rapture, mga kisunan, outside sa message, wala na ilain pang marapture. Salvation, daghang maluwas, ang Ginoo galuwas sa lahi-lahi nga pamaagi, mga kaigsunan. But when it comes to rapture, when it comes to escaping of a tribulation or a persecution, mga kaigsunan, kung gusto kang makaiskapar, you need to be in the rapture. Hallelujah. Kinahanglan kang naa sa rapture para maiskapar ni mo ni ang great and dreadful day of the Lord. Amen? Dungag na lang na, nga kadasigo na to, mga kaigsunan, pero dili gina sa mao ang hatag na to. No? Wala ta ginahadlok. No? Because tanan-tanan nga programa sa Ginoo, you know what, Brother Branham, usa sa iyang giingon, Ginoo, bisan ilabay pa ko nimo dito sa imperno, basta mao na yung plano nako, magdayaw ra gyapon ko nimo dito sa imperno. Hallelujah. No? But we know, dako kayo ang paglaom, dako kayo ang establishment sa mensahe sa tagsa-tagsa nato, mga kaigsunan, nga amen, ourself i-deny pa nato itong self just because we are that message nga gihatag ni Brother Branham kanato. No? Amen? Because Brother Branham talks about another William Branham present. Denying his mother, his biological mother and father, just to recognize that there is another William Branham present. Hallelujah. No? Higugma oroy nimo sa imong ginikanan oroy, no? But here comes Brother Branham. He is not a son of Charles and Ella Branham. And how could that be? Hallelujah. In their nature, I was. But in God's nature, I was different. Amen? Hallelujah. And watch as it went forward, it grows stronger and stronger. And so has the real little minority of the church. Little minority. Ako lang apilo ni kay mao ni ang ni Brad Nono gayna. The church growth from justification, sanctification, baptism of the Holy Ghost, and now to the coming capstone, shaping itself. Hallelujah. No? Ang another term na gihon. Gihon na sa babaw sa stature of the perfect man, mga kaigsunan. Shaping itself. No more organizations after this. There won't be no more. See? Can't be see, we're on the west. Kung lantawon nimo ang west nga iyang gimin ani mga kaigsunan, because that light actually nga giingon diha, it travels from east to west. Daghang kay ni connection, mga kaigsunan. Ang light sa gospel travels from east to west. East in Israel or Jerusalem, to west to America. Hallelujah. Unya ang last nga prophet gigamit was Gentile. Si Brother Branham dili siya Hudiyo. Ang first messenger, Hudiyo, si Paul. Ang last messenger, Gentile.
Oh? But we'd have the same message nga naa sa mensahe sa panahon ni Jesus Christ and ni Paul, the same message gindala sa last messenger, mga kaigsunan. Hallelujah. That's how we regard our prophet. We do not regard our prophet as God himself or something supernatural person, but just a supernatural God in that person, mga kaigsunan. That's make things supernatural. Amen? Hiyana punta, mga kaigsunan. Hallelujah. Gitawag maganitag mga Diyos. When si Paul ingon kung diin kuno ang words sa Ginoo nabutang, they are little gods. Hallelujah. That's why dili ta pala gamit aning mga term, but batian na to mostly ginagamit ang super race, super church. Nato isa. Basta supernatural. Dili ta pala gamit ang super race, super church. Why? Because that's something denotes about grabe taas kay. Imagine there is a supernatural race, a supernatural church, but do you know that this is the church? May pagmingon lang tag peculiar people, but yes, Brother Branham is talking about a super race, super church. Hallelujah, no? Ma-amaze ko sa mga uban nga preacher gagamit anak good. Strongly claiming to be the super church in the last days. No? But that's because of revelation, mga kaigsunan. Amen? We could be that because of revelation. But dili lang ta pala gamit, anak, kaigsunan, because sa pagpaubos na to, mga kaigsunan, no, we are not really boasting ourselves. We are the super church. Basig mo lantaw ka sa mga denomination, wala na ibili sila sa imo. Di na kakabalong mo fellowship, kay super church ka na. Hallelujah. That's why, nikaingon si Brother Branham, bisan pa o revelated pa ka, I don't care how much revelated you are, but if you miss that life, hallelujah, balik na tagyapon sa kinabuhi, mga kaigsunan. No? Ginabasa gyapon natong kinabuhi sa mga tawo sa guwa, kung paano nato ginamanifest ang atong kinabuhi bilang Kristohanon. We just use the term Kristohanon, not super church, not super everything, but we know that you are that church. Hallelujah. But we are Christians. Amen. We are epistles, read by all men. Hallelujah. No? Dili nato nakaligtaan sa tuwang tagsa-tagsa kinabuhi nga may mga tao nagalabasa sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. Hallelujah. Amen. Shaping itself. No, now we're coming to the capstone. It's shaping itself. And all the things that He hasn't done through the ages, in the church ages, He is now doing. Ang tanan ko nga butang nga wala maubra dito sa church ages, in the church ages, He is now doing back to the Word. Hallelujah. Back to the Word, because the messages has to wind up in that entire word. The messages, no? Because the messages has to wind up into the entire Word, and in the last days, the seventh seal being opened was to pick up every struggle that's been left off in it. Hallelujah. No, kung I believe ang mga elders nakalagas nga nung hingani ang pagkaplastar nga imbes tani noon ika-7 or ika-8 nga adlaw or another age that we are now living in, maybe there is another message of it, but no. Wala kay lain nga wala na bagong revelation that you can get. It was already been laid in the church ages. Hallelujah. Pero wala lang makuha ang entire picture, mga kaigsunan, because even Martin Luther doesn't know his day. He just preached what the inspiration the day he's living in, mga kaigsunan. Katolik si Martin Luther. Katolik po si Columba. No? Mga Catholic priest na sila tanan, si Martin, si Columba, si Luther, mga Catholic priest na sila tanan, mga kaigsunan. But they are just living or preaching their day. Hallelujah. Gikibuhi na nila without knowing that that is the inspiration
that God has brought in their age. Amen? But pag abot sa tuwa karon mga kaigsunan, that's why moingon ko, hallelujah, nga ang mensahe sa binhi, mao ni siya ang tanan nga gaagak sa tanan nga revelation mga kaigsunan, because those are seed of God. Kana tanan from alpha age, wala pa gani alpha age na from alpha age to the omega age, hallelujah, tanan-tanan mga binhi na sa Dios. Amen? O karon ra day nato nabalaan nga mga binhi na sila sa Dios mga kaigsunan, because the whole program of God was revealed in the last day. Amen? Hingana ta ka malipayon mga kaigsunan. No, bisan naa na ta sa ulahitan nga part, pero when you are looking at it sa church ages, looking back, tanawa, what's been left off, every struggle that's been left off, and make the whole thing in one great body of the bride, that them who live back there was not perfect until the church be perfect. The bride group in the last days to bring them in and all together be taken up. Hallelujah. I think na nasa sa Hebrews chapter 13, nalimot dalas kong Bible. Ang last verse siguro, ang kanang may heroes of faith. Yes, chapter 11, Hebrews. None. Okay, tanawa mga kisunan, no? In chapter 11, Paul is talking about the patriarchal nga mga heroes of faith, no? Ang denomination giingon ng mga heroes of faith, no? Verse 39 lang sa and this all having obtained a good report through faith received not the promise. Hallelujah. Verse 40. God having provided some better things for us, that they without us should not be made perfect. Hallelujah. No? They without us. No, those Paul is speaking about the Old Testament saints, and then dili ma-perfect ang Old Testament saints sa iyang panahon, iyang gisulti na nga dili ma-perfect, because the perfect bride, no? Imagine si Brother Branham nasa giterm na nga third bride. First bride, Eve. Second bride, church ages. Third bride, ikatulong nga bride. These church ages will not be perfected without bride being made perfect in the last day, mga kisunan. Hallelujah. Yes, daghan na siya, no? So as the first bride was deceived, the second bride was deceived. They are deceivers of the third bride by hybriding the word or anything to. Kinsa man ang first bride, kinsa man ang second bride, kinsa man ang third bride. Imagine mga kisunan, third bride. That's why when we are talking of third Exodus, that is true. When we are talking of a new field, that is true. Depende na lang galing sa pag-intindi nimo kung unsa na siya mga kisunan. Was it new because it's a new? Or what is new? It is new because the Bible, the old Bible becomes a new Bible. Hallelujah. And then the revelation was made in plain view sa ato ang panahon, mga kaigsunan. That's why maglantaw ka sa written word, the same word, mga kaigsunan, the same word nga gipistahan sa unang panahon, bisan sa mga denomination, but lahi ang imuhang panlantawon, mga kaigsunan. That's why pag mulantaw, bumabasa ka o John chapter 4, woman at the well, lahi ang imuhang panglantaw. No? Laom ang imuhang panglantaw. Romans chapter 7, mga kaigsunan, when we read Romans chapter 7, lahi ang imuhang panglantaw. No? The bride is made in a plain view, mga kaigsunan. It's manifesting time. Hallelujah. No, gamay ra gyud na sa diha nga ligas, mga kaigsunan, nga kung dili nimo ma-inline ang imuhang revelation, malapaw ka. That's why naay ingon nga nabayluhan na pod ang lawas. Glorified na pod. Actually, according ni Brother Branham himself, you are glorified. When you have that born again experience, you are potentially glorified, mga kaigsunan.
Hallelujah. Glorified na nagsulod eh. Glorification man nagyapon ang nasa sulod. Dili naman na mamatay ang nasa sulod. When that seed be born into you, dili na sa mamatay mga isunan. It will live here and after. Hallelujah. Until eternity mga isunan. That's the power of the church. I so believe mga isunan. Amen. That's why when the devil comes to you and telling you nga dili ka worthy, combat sa word sa Ginoo mga kaigsunan. No? Because the word will declare who you are. Not you yourself will declare who you are. Mapalda ka na sa imuhang kung ikaw ra ang mag-claim, self-profess. Hallelujah. Just have your faith on the word of God and it's you mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. So third bride, balikan na to, no? So kana guys sila dili ma-perfect kung wala kita mga kaigsunan. Amen. Because at the last days, the seventh seal being opened was to pick up every struggle that's been left off. And the whole thing is one great big body of the bride. Amen. From Alpha age to the Omega age, one big, no? Dili na sa minority, no? Sa kada panahon, minor gyud, little, flock. Sa kada panahon, true believer. But kung tingubo na siya mga kisunan, you can say that you are not really alone in the message. Hallelujah. God be glorified. Amen. So don't you see? It's been veiled through the ages according to what God, that is unveiling of God. Paragraph 184. It's been veiled through these ages according to what God said, and it will be opened in the last day. Those seven seals, according to what God said, it will be opened the last day. Those seven seals would be broke, and the full thing would come into view of the people. Hindi ta mo tuo nga open ang seven seal, dili na to ma full view, mga kisunan. But praise the Lord, these things are in full view, mga kisunan. Amen? And I hope nga nakuha na sa kadausan nato. No, bisan yung people pa lang o kabalo lang ta or mubalik lang ta, magtuon lang ta. No, I believe i-lead gid ka sa Ginoo mga kaigsunan. No? Kay if full view, no, what took place all along, the hour of the seventh angel's message, all the mysteries of God should be made known in that Elijah, the last hour. How that Christ is put out of His church, that is Laodicea. In Revelation, si Kristo nagtuktok na lang, knocking outside. The Son of God, how He is revealed as the Son of Man again. How that the church is to be put in order and everything for the last day. No creed, no denomination, just absolutely the Word living in the individual. So this is the age of that. That's why pastor nga niingon gahapon adlaw kay sa mga gagmay nga mga butang, no? Because karon nga panahon mga kisunan na kaayo revival. I believe Ginoo ray nakabalo ana, but in frequency siguro kung may revival man gid. Hallelujah nga tibuok, no? Or global nga revival mga kisunan murag wala na gyud, no? But it's in the individual. Amen. That's why individually kinahanglan may hold gid ta ani nga revelation mga kigsunan. Kada usa ka nato may hold ta ani nga revelation. Amen. Mao na ang magplastar, magpositionally place kada usa nato mga kigsunan. Hallelujah. No? So individual, take one and leave one. I'll take this and leave that. See? There's no string, no denominations, no binding or nothing. It's the heart with God. Imuhang tagipusoon plus ang Diyos nga naa diha. Him alone, mga kisunan. See how important nga kinahanglan na atay communion. Brother John Mark, batian ako ani Permi, by the mercies of God, is preaching last Sunday about the mercies of God. Hallelujah. It's the mercy of God. Actually, the deep meaning of the mercy of God is how God brought you out and come you
or brought you in, no? Gikuha kaniya pagwas o gibutang kanya sa sulod. Hallelujah. Kaluoy na sa Dios mga kisunan. Because again, ibalikan na to, this is by predestination. Amen. Hallelujah. And we live through this type here. When you hit the 8, you go into eternity. Hallelujah. Huh? You don't come by laws, rituals, orders. You come by predestination. Amen. Adiha? So you don't come by laws, rituals, orders. You come by predestination. Hallelujah. Ephesians chapter 1, verse 4. Hallelujah. Predestined. Amen. There is a genuine holy convocation. See, we're ending the 7th church age, the Pentecostal age. Do you see it? We are entering that holy convocation where we are entering into the real, genuine eternity where the church is called not to some station, not to some denomination, but into eternity with the eternal King, mga kisunan. Hallelujah. Pero mauna ba yung kuha na karon sa atong panahon? No, it's just prepaid. Sakto, prepaid na sa mga kisunan. No, because sa tulo ni mo kabahin ang soul pa. Pero that is the husband part. No? Husband part na nimo imong kalag. O ang kalag na nga nabayluhan na, eternal na. Ang duha nga ang espiritu ug ang lawas mosunod na lang na sa mga kaigsunan. That's why you are manifesting a heavenliness characteristic because God or because your inside has been changed already, mga kaigsunan. Amen. Wala ang tulo kung sa tulo na wa nay makapossess unta sa gingharian sa Dios, no? Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, mga kaigsunan. But paano man nga ma-inherit nato? There must be something, God put something in you. Eh? And this is the message of the revelation or the opening of the 7th seal, mga kaisunan. Hallelujah. No? So, you are entering, the church is called not to some denomination, but into eternity with the eternal King. And we don't have it all, no such a thing as days and things and times. No? Ang sulod din mo, mga kaisunan, wa na nag-ila og time. Ang naa sa sulod. Pero kay napamanta sa lawas, napamanta sa itong spirito, mga kisunan. No? Kapuyon ta, mag-ihap ta sa adlaw, kay tungod manrabaho na ta. But on the inside, again, that's the separation between spiritual things and your natural things of your life. Because the inside, hallelujah, you pass into eternity where you were from. You was there to begin with. You were made for an eternal purpose. Hallelujah. Oh, may the Lord bless you, mga kisunan. We are made for that eternal purpose. Hallelujah. So, kanina yung ato ang kinabuhi, no? Dili ni siya aksidente lang. Amen. Oh, reviewon ninyo yung kinabuhi ninyo. Itong kapastor gahapon, pwede na unta, malumos siya dito sa Cervantes. Tungod, wa na gisay hope. But something so miraculous nga, his last jump, mabaw na iyahang na tugpahan, mga kisunan. Hallelujah. Same thing kita, no, sa tuwang kinabuhi. Basi may mga panahon unta nga pwede ta o tugutan unta sa Ginoo nga mamatay na unta ta or mawala ta. But it can't be because there is a seed that kinahanglan pang mo-manifest sa tuwang sulod, mga kisunan. Hallelujah. No? So you were made for an eternal purpose. The Word, invisible union. The word that fell on the day of Pentecost will not work this day. No, sir. That was for Pentecost. That's what for Laodicea. This is for the bride. Going home of the bride. We get something different. Pentecostal represent that. Again, we are in the bride age. Hallelujah. We are in the bride age. No more the word of Noah worked the days of Moses. No more the Moses law would work.
in the time of Paul, and he tried to tell them, you are dead to that, and you cannot have that, mga kisunan. Hallelujah. Notice, seed is not heir with the shock. Ako lang ibasahon, mga kisunan. In the Pentecostal age, through the Lutheran age, through a Wesleyan age, it's been the same thing through this Pentecostal age. Now notice, but the opening of the seals, Revelation chapter 10, the full word is to be born into manifestation again. That's why you have two fullness in the Bible, that is in Jesus Christ's time and it's our time, mga kasunan. Wala din ako ma-confirm sa mga elders or even the pastor, but Ephesians chapter 10 is our time. The fullness of the gathering of the people of God, both which are in heaven and which are in earth, because those people nga naa sa ages, they are not complete without the head, without the headstone, without the capstone, mga kasunan. Hallelujah. That's why they are waiting, for the manifestations of the sons of God. Amen. That is Romans chapter 9. Hallelujah. But the fullness of the manifestations of the adoptions of the Son of God is in the rapture, mga kigsunan. Hallelujah. Because sa rapture, diha gyud ang pinaka-final nga identification kung kinsa ang nakakuyog sa rapture, mga kigsunan. No? Pero I remember sa ka-picture diri ni ingon niya, wa pay rapture, ngano man naa pa man ko. Amen. That's a claim na sa pagtuo, mga kigsunan, no? Wa pa ni rapture kito naa pa ko. It means to say nga kung wala na ko, rapture na, mga kigsunan. The same thing individually, no? God deals today in an individual sense. Hallelujah. That's why kung individual ang pagdeal sa Ginoo, you can see your brother and sister individually serving God in their own ways. Amen? Lahi-lahi mangguning pagtubo, mga kigsunan. If God, gipatubo siya sa hiyani nga pamaagi, then that's the way God moved through that man. Move through Brother Angie. Hallelujah. Move kanato, diri tanan sa matag usa kanato. Amen? That's why dili po nato mo-question ang pagpatubo sa Dios sa kada usa kanato, mga kigsunan. Amen? There is always a proper way of dealing mistakes to your brothers and sisters. Hallelujah. Just call an elder to call the attention. But individually speaking, mga kigsunan, dili kita mga busybody that we're minding the business of other, but God has dual business kanato, mga kigsunan. Hallelujah. That's why we are serving God in an individual sense of how we praise God sa ato ang makaya, mga kigsunan. Amen? Dili ta pwede nga mangin si pastor, or dili ko pwede nga mangin si Brother Nono, or bisan kinsa nato, because God is dealing you uniquely sa imuhang kaugalingon, mga kigsunan. Hallelujah. That's why igo na nako nga makit-an ta mo kada Domingo magsimba ta kuyog sa Ginoo, mga kigsunan. Amen. Because tanda na siya nga naay something ang Ginoo sa imuhang sulod nganong nagbalik-balik ka sa church sa Sagay. Hallelujah. Amen. Naay something nimo, mga kigsunan, nga dili nimo ma-deny. Pwede gani usahay nakaabot sa punto, mga kigsunan, nga kapoy na pug pangalagad, to be honest. Hallelujah. But no, you should deny yourself. Do not deny the word in you. Deny yourself, mga kigsunan. Kung ikapoy na sa, dahil na kapoy ginang lawas. Pero ang naa sa sulod, mga kigsunan, ang struggle nga naa sa kalibutan, naarag yun na permi. Ang problema, naarag yun na permi. Pero ang sa sulod, mga kigsunan, hallelujah, is crying out, to worship God, to serve God. Hallelujah. So dalay mo ang kaugalingon sa simbahan. Amen. Just to express yourself in this revelation, mga kigsunan, nga atong nadawat. Amen. Hallelujah. So I'm always happy about this, mga kigsunan. Amen. Ingon diri. Akong balikon tong Ephesians chapter 1. Actually, this inspiration, mga kigsunan, gibasa nako ragyod sa future home. Amen. Ang future home nga akong gigibasa
sa last part sa Picture Home, grabe ang messages ni Brother Branham. No? Naapil na diha ang gingon niya dito. Ephesians chapter 1 verse 10, if you're putting it down, is called not a dispensation, not the seventh day. It's called the fullness of time. And when the fullness of time has come, that's when the time has been fulfilled. Where there is no time, then you go into eternity after the 7 church age is over. And it is, Luther age is over, Methodist age is over, Pentecostal age is over. Now you go into eternity. No more 7, no more 3, no more other. They are in eternity where there is no such times, numbers, times, and things. Amen. And you see it in paragraph 236. Niingon siya, and we live through all that types in here, but when you hit that 8, you go into eternity, mga kisunan. Hallelujah. And there is something in that 8, no? Nga, amen, sakto kayo pagka-plaster because there is an eternity nga gipot sa individual pod sa atua, mga kisunan. Hallelujah. So imagine that, mga kisunan. You just live the way you live sa inyong panimalay, sa atuang panimalay. Ako, matudlo ako gyapon pagka-ugmaan ni, matudlo na pod ko. 5 na pod ka-adlaw. Hallelujah. But that's just the natural thing, mga kisunan. Amen. Pasagdain ng natural things, usahay, there are life's lesson nga ato ang makuha sa ato ang pagpangalagad sa mga natural nga mga butang. Sometimes we failed, sometimes we madaog ta, no? Pero different gyapon, mga kigsunan, ang spiritual nga bahin sa ato ang sulod, because this is forever settled in the mind of God. And your destination is always settled in the mind of God, mga kaisunan. Huh? That's why, usahay, kinahanglan ka og discernment para mabalansi na nimo ang mamutang ang pagpangalagad og ang negosyo, ang trabaho, ang tanan-tanan, mga kaisunan. Amen? Huh? Kinahanglan lang na siya og sakto nga pagbalansi. Hallelujah. Sa ato ang tagsa-tagsa ka kaugalingon. No? Maayo man akong obra kay makaangkon ka og panalangin sa imong obra. No? Pero that is natural. Ang spiritual, mga kigsunan, no? Matthew chapter 4 verse 4, you cannot live by natural things. No? Dili lang ka mabuhi sa tinapay lamang, no? Kundi sa matag pulong nga gagawa sa baba ni Jehovah. Hallelujah. No, that's why padayon kitang nangalagad every Sunday. Usahay makaingon ko wala naman tay pahuwayan ni. No, Sabado kaya uban work days sa Sabado gaobra pa pero pagka Domingo, no, ga panimba, no. Hallelujah. Pero hingana gid na sa makisunan, no? Kaingon ko nga hingani gid ni ang sitwasyon sa pagpangalagad sa Dios. That's why usahay dili man gud nato na ma-realize kanang bringing the cross for the cross of Christ. Amen. Nga bisan si Pablo ni sa I die daily. How could you say Paul nga namatay ka kada adlaw? Hallelujah. No? But doubt on the inside of Paul was a different Paul. Hallelujah. Si Paul ra nang natural nga makita pero sa sulod ni Paul was a different Paul, mga kaigsunan. Hallelujah. Oh, but they're waiting for that completeness sa bride nga mahitabo or makumplito na, mga kasunan. Because katong pyramid, it speaks about numbers food. No? Nga kung mapuno na tong pyramid sa babaw sa capstone, mga kasunan, then the rapture will go na yun. Hallelujah. That's why, again, gibasa na ko gayna, we just log it out, attend tag meeting, every Sunday, manimba kita, no? Till that last person is brought in and the book is closed and there's no more added, mga kasunan. And when that time comes, hallelujah, we'll all going up, taken into rapture. Hallelujah. Amen? Hallelujah. Actually, gina-finish ko na lang niya ako ang message, mga kasunan. Amen. I have enough, no time gay na.
sa buntag. Amen. So that's why karon gina-finish na po na siya mga kisunan. But, amen, ang pinaka-conclusion mga kisunan na ko ani is, when we are talking about the opening of the seals, when we are talking about the third bowl, hallelujah, that is the seed of God, ang pinaka foundation anak mga kisunan. Actually, fund ko anang salida nga Kumpo Panda. Abot yun sila nakakita na sa mga young people. Kumpo Panda. Although that is a cartoon story, but nakita na ko mga kisunan ang iyang reflection man sa akong kinabuhi. Because ang kontra, katong bao, nga bansay mga rati, o si Panda, nga bansay raunta siya magluto, pero na-called siya as master sa karate, ang giilugan nila is ang scroll ragyod mga kisunan. Why I am bringing this? Scroll ragyod ang ilahang giilugan ana, kay pang makuha kuno na nila ang scroll, kinsay makakuha nila katubang turtle nga kontra or ang panda ba, makaangkon og I think power ang ginalagas nila. But sa nakuha na sa panda mga kaigsunan ang scroll, do carton malang ginala salida, pag open niya walay nasulat sa scroll. Ang iyahang nakit-an, ang iyahang naong sa scroll mga kaigsunan. Amen? That's why when you read the Bible mga kaigsunan, when you read this scroll, imuhang makit-an ang imuhang kaugalingon, ginabasa kanunay sa pulong sa Dios, ginapanton kanunay sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Okay, actually, ang pinaka-focus sa Ginoo diay ang imuha ay kaugalingon. Amen. Ikaw gyud ang gituyo sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. That's why naghulat ang Ginoo nga you will come to full manifestation or the full maturity as an individual elect bride of this last age mga kaigsunan. Hallelujah. And there's no such thing nga makapugong nimo because no one can pluck you out of the living hands of the mighty God, mga kaigsunan. Hallelujah. Kung unsa ang gi-purpose, gatong eternal purpose of God, unsa ang gi-purpose, gituyo sa Dios. Hallelujah. Ingon ang Isaiah, dili magabalik ang pulong sa Ginoo nga void, wa say dalon pagbalik sa iya. It will accomplish kung unsa ang iyang gituyo mga kaigsunan. And we know that this is also a word of God that fell on us. Amen. That's why it will accomplish, hallelujah, sa gituyo sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. That's why kinahanglan lang ta stand still, and let God move. Hallelujah. Stand still and let God move. Pero galing ka sa humanly speaking, we do things nga pangunahan na tong programa sa Ginoo usahay mga kaigsunan. But the Bible said, stand still and let God move. It's hard for us usahay mabalaka ta sa tong ugma or mabalaka ta sa tuang sitwasyon, current situation. But the Lord says, stand still and let God move. Hallelujah. Amen. That's what we do mga kaigsunan ani atong katapusang panahon. Okay, ang ginahulat na lang is ang dynamic sa katapusan nga panahon. May tao na ko ang quotes. Ngayon na pa na ako ginapangita ang quotes aning dynamic. Ngayon ni Brother Branham, maghulat ra gyud ta until that dynamic sa espiritu sa Ginoo moabot, and that is the rapture. Amen. Hindi na ako makita mga kaigsunan, So because usahay makaputana ta, unsa na lay ginahulat dahil sa bride kung wala ang rapture? What would be the sign of the bride sa pag-taken up? Kung wala na ang persecution dahil, kung wala na ang persecution, how will the rapture takes place? Pero nabasahan ko, nangita ko sa ako ang maybe sa sana ko ka quotation, it is the dynamic of the Spirit ang ginahulat sa bride para ikot up siya mga kaigsunan.
sa rapture, natay gitawag nga rapturing faith, o maabot na siya sa tukmang panahon, diri ka nato mga kaigsunan. Hallelujah. So pag-abot ana, that's the dynamic of the Spirit. Amen. Nga, ikot up kita. Amen. And, no, biyaan na taning kalibutan, mga kaigsunan. Hallelujah. No? So, because we are trying, no, ako mga lagad kita mga kaigsunan, no, we are trying to connect every word nga atong nabasahan dinhi sa atong kinabuhi. No? That's why kung may mga pangutana kita, mangutana kita mga kaigsunan. I-pray na to kung naatay mga pangutana, then God will answer us. No? So it's just a simple thing in the Lord nga He can send His Spirit to cut the bride up, mga kaigsunan. No? Amen? Because sometimes, magunahuna ako sa kong kagalingon, presently, am I worthy to be raptured? No? But just humanly speaking, mga kaigsunan, pagbalik mo sa word, isultian ka, prangka sa pulong, mga kaigsunan, nga ikaw anak sa Ginoo. O balikon gid ka sa Ginoo. But to your present conditions, sa imuhang the way ka magpangalagad, that's why naadiha ang pagpaninguha pagyud, bizilos pagyud sa pagpangalagad, mga kaigsunan. No, last binas sa mga young people, kaya ang panahon very perilous na gyud kayo. Amen. Daghan na kayo, lahi na kayo. Lisbi na ang introduce sa AI sa panahon. No? Lisod na kayo mga kaigsunan. Kaning mensahe dili ni madalag AI, artificial intelligence, mga kaigsunan na. Young people, I know you are so aware of it. Everything, every ideas, every information, pwede na to makuha sa internet. But the information that comes from God is different. Hallelujah. Should be taken from the message of this hour, mga kaigsunan. Amen? So I hope nga muhagahin gyapon ta og panahon sa pagbasa, sa pulong. Amen? Sa pag-meditate sa pulong, mga kaigsunan. Mugahin gyud ta og panahon. Okay, katong giingon ni Brother Manny gaina, we need the spiritual touching of our Lord sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And without His touching, without siyang pagtandog, mga kaigsunan, hallelujah, no? Wala kay connection sa Ginoo, no? Kumbaga, kung long distance ang inyong relationship niya, wala na nagpadala ang inyong asawa or bana nimo og mga messages, wala na nagpadala og mga mensahe or mga picture, there must be something wrong, ana, mga kaigsunan, nga relationship. No? Pero kung permi ang pagbalusanay, permi ang communication nimo sa imuhang uyab nga nasa layo or asawa nga naa sa layo, strong ra gyud gyapon ang inyong relasyon, mga kaigsunan. No? And we used to sing, unsa man kalayo ang langit, gugma mo. Para sa tanan. Amen? Bisan layo ang sitwasyon nato sa Ginoo, mga kaigsunan. Speak of literal nga distansya, no? But the love of Christ, amen, naa sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, mga kaigsunan. So I hope you are encouraged this afternoon, mga kaigsunan. Now I'll be just finishing my message. Amen. Kakabay pa nga, amen, padayon na kita gyapon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Till that rapture comes. We'll work till Jesus comes, mga kaigsunan. Amen. Let's sing a song. Amen. Let's sing a song. This is the bride age, and I want the world to see. Amen. The message is brought about by the pillar of fire. Hallelujah. Amen. Manindog kita, mga sunan. Let's worship the Lord. Complete our service to God in spirit and in truth. Amen. Let's sing Revelation songs. When I want to think of something that I left my spirit high, I think about the privilege of living in desire. God did work so wondrously in the days of mystery, but I
live in this age when He fully manifests in me. Amen. And this is the bright age, and I want the world to see. The pillar of fire has come, and it's setting God's children free. Amen. And this is the very hour that the prophet of old has longed to see. The age of the eagles, amen. The time of the harvest. The rapturing season is here, can you see? Yes, Lord, amen. The wandering days are over, now the revelation comes. Yes, the seals have been broken, and the Bible came alive to me. Now I know my name is inscribed in the book of mystery, and I live in this world as a witness that Jesus is alive in me. Yes, Lord. And this is the bright age, and I want the world to see. The pillar of fire has come, and is setting God's children free. And this is the very hour that the prophet of old has longed to see. The age of the eagle, the time of the harvest, the rapturing season is here, can't you see? One more time, this is the Friday. God bless you, Brother Manny. Brother Manny. I want the world to see. The pillar of fire has come, and it's setting us children free. And this is the very hour that the prophet of old has longed to see. Time of the harvest. Time of the harvest. God. Lipayon ta makisunan no kay di amo sa panahon nga mamauli na ta sa ato ang puloy-anan. Praise God. Hallelujah. So usa na makapalipay nato makisunan kay di naman na magdugay. Ha? Praise God. So mao na nga muna si Pablo, may ang prinsipyo ni Pablo sa diyang napadaygan niya nga si Kristo na ana niya. Of course, we have a deeper understanding that what has been revealed to Paul, no? Kita lang niya nga si Kristo na umol siyang kinabuhi. Ingon siya, makakaon lang makainom. Manalay tayo makaon na tayo mainom. Stante na, pero kita sobra pa sa itong makaon na mainom. Praise God, no? So, tanan, panalangin, spiritual o natural, praise God, naagom na ito maigsunan. So, salamat, nga mao kining pagpamauli na sa mga pinili. Amen. Mao na itong gilauman, balik-balik na dere. Kaya maabot ng panahon nga di na magita kapali, di na kita magtipon dere. Kaya naan may final nga magtipon tang, wa na kayo bulag-bulag. Wala na pagpamauli nga. Pero no, magkita ay ta diri, mamalik pa ta sa itong mga puloy-an, itong mga balay. Pero maabot ang panahon nga, mamauli ta, muadto ta sa itong puloy-anan nga, di na kita magbinulagay. And I hope to meet you there. I hope to see you there. Akong lauman nga makitaan ko ninyo dito, kunya, makitaan po, kamo na ako. Makinat-anay ta dito. So, ato nang balunon, nga paglaom, salamat sa mensahe ni Kapunon. Salamat. God bless you, Brother Dave. Magpabilin ka na nga mga pagkigugma sa mensahe.
Batian ra na nato sa mensahe nga gipadala sa Dios atong panahon. Mubasa ta sa mensahe, magtakdo-takdo ang mensahe. Malimot ta nga naatay mga usay disappointments, mga carnality ba? Personal na to. Wala na lang sa uban, sa ato na lang personal. Malimot no? Malimot ta nga kini mga gipamulong ron mga mensahe nanungod sa ato mga paglaom. Malimot ta makigsunan nga tao tadi ay gyapon nga masinaipon. Praise God. So mamauli ta nga balunon nato ang mga pagpakamahay sa Ginoo. God bless you. Mamauli ang ato maigsunan sa Bacolod, Tubuso, palibot sa ato ang lugar diri sa siyudad sa Sagay. Naot nga ang Diyos magpanalangin kaninyo mo kung ato pag-ampo makigsunan. So, usa na lang kaawit makigsunan, may time pa ta. Praise God. Pagdili pa nato iawiton na lang mo close ta. Mga muyo. Akong iyon si Brother Moming. Usa sa mga matawag nato nga madugay na gyud sa padugay na gyud sa pangalaga dining mensahe. Brother Moming, patuol ka diri, Brad. Ngamuyo ko sa pag-close, Brad. Pasalamat sa mensahe nga itong napamatian ni kapunon nga usa ka dynamic message, Lord. Isaon ba? Ginoong Diyos, abahaga ito na bahay ng kahapon, Lord. Ginoong salamat sa mga pulong ang nabatian ng asawa, Lord. Amen. Oh, Lord, katupulong ang Diyos, bawa sa kasing-kasing na bahay. Gabi ng mga padalong Diyos, kapagalagan diya kaning mamahay. Amen. Lord, ikapulong, Lord, mauli kayo bahay sa kaisatang sa kalunghan. Ipigi man tingin sa upang laktan, Ginoong. Amahan ako kung ipasalig ito. Kaya amahan, Lord, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Samtang magpinalakpak ta, magsuna na, magmanuhay ta, no? And say, God bless you, brother, God bless you, sister. At ito na magsunan, ang dakong pagkatutom sa Ginoo ni dakilang katapatan. Jesus, hallelujah.